Jo kembali ini kan sam ke ju por hudang tum tanang ju tun tha la ni tum jo nijur po la ke ni best lo la se la bang ke alang le Simon inti la ni I ka ron no hede la pen de bang e hem singing neng lo de liang sai de lo de la se don mari ani kan sam lo yo apor pen apor ju nang ji apor pen apor por hi nang ji apor pen apor chu nang ji hita yang nang na bosan nak tasi itu mundir long ke kereng tiga son ke yasta ayat tami en hur nang puh pusi nilihin pen than pacini la nasi nili chat pakam pula majok tamila pulau than ji perhe munir dutti ke jata klem nang po chu nang po ju nang po la pulo nasi ni nili hadi hanjang aju si ke lang dam lang mi pik don mari nasi ang litum tami komani actor actress do pati nang kan tha nang litum kan tek tek nili ke kan tek the luna tek the nasi non nili nampak lang po hanjang ke lang mi jo don mari yo lang tha lang mi pik jo lang mi pik yo di nang litum ta kan warat mi adang ke the lang mi jot la ke kon lo pas pura 10 pura sonsi hisap bo ani ke ong le ho dak chota kali lang don mari ke lang li si ke ong la ki klang kli si ke ong la nasi ani kang sam kadu kan tame nelihin pen kela so a video kelang tamhan antame sorry akadang pajola ya la pen ang liton la so kelang long kela ke nang kopai thi piglo la pen nelita kopai thi piglo ni tum ke julong na pini apor ke mi atin tum kai tame julong le nang litum tame julong le apor pen apor college doji apor pen apor school doji la poson la pen kam lo college dun de tum posi tame la poson asonson hem bhari alam do tahai nasi juya por ave kopini tahai nasi bang putin si kaciprek jam doko la irichimu cingdon de asan madu tame a problem bang ke kaciprek hipik nasi pini ni tum jurpo pen julong la ke kopai mi pigalam lo nasi la andel lo kurang tu